Serem lagi tuh jalannya ke sana nih. Aduh, kemana nih ya? Aduh, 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 salah jalan kali ini ya. Aduh, aduh, gelap banget ini. Kemana nih aja? Wah, aduh, lah, aduh, ya. Aduh, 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 aduh. Rupanya ada raksasa. Aduh, waduh, waduh, gimana nih? Wah, gede banget. Aduh, ada raksasa nih rupanya nih. Waduh, sama dengan udah turun hujan, kilat mulu. Ada raksasa. Eh, Del, lu ngapain di situ, Del? Aduh, jangan ngalangin jalan gua, Del. Aduh, aduh, aduh. Waduh, goyang, goyang lagi tuh. Sama Del, Del. Aduh, goyang, goyang. Aduh, gimana nih? Makin takutnya hati aja nih, deg-degan nih. Kilat mulu lagi nih, ada, ada. Wah, aduh, wah, coba kemana? Wah, aduh, aduh, kok bisa jalan? Waduh, kabur. Wah, aduh, wah, Pak, Bapak, tolong Pak, wah, aduh, ada orang kejar-kejar Pak, aduh, takut Pak, aduh, kemana nih, aduh, aduh, Pak, ada tuh Pak, ngajar itu nya, waduh, nya, maka kemana, nya ada di rumah nih nya, aduh, tolong nya, ada tuh nya, ngikutin kita nya, ngejar-ngejar nya, aduh, takutnya, aduh, ya, gede banget ya, ada raksasa kalau itu ya, aduh, kabur, aduh, gimana nih ya, aduh, Del, aduh, jangan Del, lu tega banget Del, aku mah anak kecil kan Del, lu tega banget lu ngikutin Del, aduh, ah, Del, waduh, ini gua tolongin Del, ini gua tolongin, lu mau kemana sih, aduh Del, ya, iya dah, lu mau kemana, lu mau pulang, kita pulang diri dah, gua kagak bisa nolongin lu Del, ya, ya, jatuh, aduh, waduh, waduh, teman-teman, aduh, gimana nih, jatuh dia, waduh, gede banget lagi, kagak bisa nolongin, aduh, Pak, aduh, takut nih, gimana nih teman-teman, kita kabur kagak ya, Del, bangun lu Del, Del, ah!